E khublei step ya phi waroh ki paralok, kiwa sñiawsuk u ya ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Tæ ne ka step, ki khubor wa phylla wa kwah u pynsñiaw cha phi, wa man ki leh ki khubor wa sñiaw ai, wa yap u khynnah, u wa mureh ya kiwa ha yung ha sem yong o, nei wa dait u ksaw o. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, sñiawbha ya subscribe ya u new channel, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa phylla. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Uwi na ki khynnah, u wa dang 11 snem i rta, u wa na ka chnong Ludhiana, Punjab, da yap u na ka kjut wa tip kam ka rabies, ka kjut wa yoh u hadien wa da chah dait u ha u ksaw. Namo ka kjut bieit, nei wa dait u ksaw. Hadien 20 sngi wa da dep chah dait u ha u ksaw. Da yap u hadien kattu katni kynta donhi, hadien wa da yoh u ya kani ka kjut rabies, ha katu ka 25 tarik yong uni u bnai wa ynñiaw, 2021. Ya ini i jia, da tip ki hadien wa da thooh tre ki local health official, yei daw wa yap u. Ka bei u pa yong uni u khynnah, da pynbat kiwa yap u khon ki, nei daw wa da boon palat ki ksaw sarok, ki ksaw khlem tre, namo ki ksaw khlem yung khlem sem. U Arjun u wa sah cha ki thaw wa sah ki bru wa dooh wa duk, namo wa ong ki ka slum area, cha palat ka chnong Jaspal Bangar village. Da chah dait u ha u ksaw, wei da mureh u na ka bei u pa yong o, yeini wa dait u ksaw o. Da khana thok u ya kiwa ha yung ha sem yong o, wa da man kha i kjat u, nei daw wa pat u heipor wa ya kyndeh u. Ha wa ya klam wa ka Hindustan Times, u Lakhwinder Singh, u wa sah ha kani ka chnong, da ong u, wa ka bei u pa yong u Arjun, mut ki jan wa em wa kem u, neitæ i daw ym em u li yah ki o cha hospital. U Arjun da sdang o u leh bieit, hadien kattu katni sngi. Hei thaw wow li yah ki o cha hospital cha ki doctor, kiwa ha yung ha sem yong o, da li yah ki o cha ki Komiraj, wei neitæ wan da li yah ki o cha ki stad. Katwa mut ki jan wa yoh ka ksuid u. Heiwa ha katu ka 25 tarik yong uni u bnai wa ynñiaw, da jur namo da ware ko o u Arjun, wei da sdang u mih tyrtho napoh i ktien yong o. Neitæ, u pa yong o, u wa tip pyrtuit kam u Hamraj, wa ka bei yong o, kawa tip pyrtuit kam ka Parwati, da li yah ki o cha hospital. Uni u khynnah, da yap u ha hospital, hadien kattu katni kynta, hadien wa da chem ki doctor, wa da chah ktah u na ka kjut rabies, ka kjut wa yoh ki bru, hadien wa da chah dait ki ha ki mrad. Neitæ wan, da leh ki ya ka postmortem wa kiwi kiwi kiwa emkaam, heiwa hadien wa da dep, da e ki ya kani ka met yap cha kiwa ha yung ha sem yong o. Katkam ki report wa da yoh na kani ka jooh hi ka publication, dang tam 3000 ngut ki bru ha Ludhiana, Punjab, kiwa da chah dait ha ki ksaw ha ki ynru bnai wa da dep. Ha wa ya klam wa ki yutip wa da yoh na ka civil hospital, ka report da ong ko wa 894 ngut ki bru kiwa da chah dait du ha uni u bnai nyngkong yong uni u snem 2021. Hadooh 800 ngut kiwa da chah dait du ha uni u bnai wa ar. 336 ngut kiwa da chah dait ha u bnai wa le. 315 ngut wan kiwa chah dait ha u bnai wa soo. 245 ngut kiwa chah dait ha u bnai wa san, katwa da em hadooh 485 ngut kiwa da chah dait ha uni u bnai wa ynru wa da dep. Hadooh katwon sñiaw war ai ya u pli uni u khynnah, u wa da duh yei jingim yong o dang ha i rta wa khian. Ma deiwa khana u ya ka bei u pa yong o, tæ yoh ki u li booh hospital ya o heipor wa biang, tæ dang ye hi o u im. Tæ toh, yong wa da kam ka bha u pli, tæ u leh wan i kamon. Katni sngi da boon wara hi ki ksaw sarok, da hap ya syndong bha i ya ki khon ki kti yong i. Tæ du kini donhi ne ka step kwah u pynsñiaw cha phi. E khublei ya phi waroh, ya ki khubor da poi cha wa kut. Sñiawbha ya subscribe ya uni u channel khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor. Khublei chiboon, sngi wa suk wa kmen ya phi waroh.